Uchodzić was PRL-owskim zefirem na... Lato na Górnym Śląsku 2024. Wy się możecie go dać. Uf, jak gorąco, cóż za upał, ale skwar. Hopie, hica to jest hica. Hica to jest jak kot ci się roztopią, choby lody Algida. Dobrze godą. Chwytki się smażą, choby na pustyni. Za oknem na Fibermasie 46. Dobra. Tak się będziemy chodzić. Postawia woskaś wele gorczka z pomidorową, dobre? Patrzcie tam jako. Pomogło coś? Ale to ma też plusy, patrzcie. Biera się taki łun, biera się fajne jajco. Ciekawe, LG to poradza zrobić jedną ręką. Nigdy żech tak nie umiał. Kur, zapiął. Dobra. Prawie idealnie. Troszkę sól. Troszkę korzyni. No. Ha! Hopie. Elegantno smażonka, hopie ze szynką, grzanecki z masłem. Trzeba się umieć w życiu ustawić, delikutas. Godą ci. Rada od Niklausa na lato. Nie wyłazić z chałupy, dużo pić i nożena odmiana wody. I ja wiem, co tam ryby robią, ale no. O, już jak jest łokąpany. Nie muszę czekać do soboty. Dbajcie o 100 mili o siebie. Patrzcie tam jako, chowcie się.